Bakunzi ba televiziyo y'u Burundi turabaramukije kandi turabahaye ikaze muri kino kiganiro ku kivi. Mu kiganiro ku kivi cyo kuri uno munsi tuza kuganira ku rugendo umukuru w'igihugu nyenicubahiro Petero Nkurunziza yagize hagati mu gihugu aho yatanguje icese ibikorwa vyo gucukura ubutare bwa coltan n'ivyo bugendana ku musozi buvyukana muri komine Ntega mu ntara ya Kirundo. Muri kino kiganiro kandi turagaruka ku mubonano Sebarundi yahaye abamenyesha makuru muri urwarukurikirane rw'inyigisho zo kuzirikana igihugu. Kaze rero muri kino kiganiro aho tubayagira no ku bindi bikorwa bitandukanye Sebarundi yaranguye mu misi heze. Duhereye ku nyigisho zo kuzirikana igihugu zisanzwe zitangwa na Sebarundi ubwiwe, zigakangurira abene gihugu kumenya igihugu cabo iyo cavuye, aho kigeze niyo kiriko kiraja. Ku musi wa gatanu igenekerezo rya 28 Ruhuhuma umwaka w'ibihumbi 2020, abakorera mu gisata cyo kumenyesha makuru nibo bari baramutse bakiranye n'icubahiro umukuru w'igihugu kugira ngo abaronse ubugira kandi izo nyigisho. Izo nyigisho rero uyu munsi zamujanye gutangura ikigabane ca kabiri c'inyigisho zo kuzirikana igihugu. Izo nyigisho zigizwe n'ibigabane bitatu. Igabane ca mbere no kumenya iyo Uburundi n'abarundi bavuye aho bageze uno munsi, ni igabane ca kabiri, niyo bagana igabane ca gatatu. Ikigabane rero ca kabiri nico nyicubahiro umukuru w'igihugu yatanguye uno munsi, akaba mbere yaboneyeho kumenyesha abamenyesha makuru yuko azokibandanya nabo mu kwezi kw'icumi na kabiri, nkuko mubizi ico gihe igihugu kizoba kiramutswa ubundi mukuru w'igihugu, mugabo mukuru w'igihugu akazoba akora yigisha aremesha izo nyigisho nk'uwagenywe n'igihugu kuba imboneza mu byo kuzirikana igihugu. Mu gutangura rero ico kigabane ca kabiri cyo kumenya aho Burundi buteye uno munsi, nyenicubahiro yabwiye abamenyesha makuru yuko ico bategerezwa kuzirikana imisi yose na hose ari uko atana kimwe bari batagizwe n'Imana, batagizwe n'igihugu, batagizwe n'abavyeyi babo, kandi atana kimwe bafise badakesha Imana, badakesha igihugu, badakesha abavyeyi babo. Bakama rero aho bari bibuka yuko ivyo baronse bahawe n'igihugu ari vyinshi, kandi yuko ivyo bazeye ku gihugu ari vyinshi nk'ivyo umwana yamazeye ku muvyeyi, bakagira umutima wo gukunda igihugu kurusha, kukizirikana kurusha, ariko kandi bagira n'umutima wo kwihangana, kuko kumbure abarundi bose cyo kimwe n'abamenyesha makuru imigwi itandukanye y'abarundi bose ntibararonka ivyo bipfuza, ntibarashika aho bashaka gushika, mugabo bakizera yuko imbere ari heza, bakizera yuko igihugu gifise ubutunzi bwinshi, ibiboneka n'ibitaboneka, ariko kandi bakagikunda bakivuga neza, ntibabe nka wa mwana w'isema avuma ibere ryamwonkeje. Bamwe bazirikana yuko ishami rishashaye gushurika ryubaha imizi, kandi igihugu naho coba kitarabaronse ivyo bifuza byose bategereye yuko atawanka konka nyina ngo agwaye amahere, byose bagiye umutima ukwizera. Ni muri iyo ntumbero yabandanije abigishamo, arabamenyesha yuko igihugu ari ryo tunga rikuru risumba byose, arabamenyesha yuko bategerezwa kuzirikana yuko ari ibidasubirizwa mu gihugu, ariho ikibura ntikiboneke. Ati murashobora kuronka ubutunzi butandukanye, mugabo nta kindi gihugu mushobora kuronka, nta wundi muvyeyi asuye umuvyeyi mufise mushobora kuronka, nta n'iyindi Imana mushobora kuronka. Mu gusozera rero yijeje cyane abakora mu gisata cyo kumenyesha makuru yuko Uburundi aho buteye no munsi buteye ku ntambwe nziza, intambwe ishimishije, kuko kuva aho Burundi bugarukiye kwiragigiza dukesha umwami Ntarushatse Cambara Ntama yatanguje ubwami bw'u Burundi, bugasubiza Imana ikibanza ca mbere nk'ico uwo mwami yari yayihaye. Hari ibintu byinshi bigaragara yuko vyahindutse mu Burundi, bija mu nzira nziza, abarundi bagaruka ku Mana, baraheza igihugu cabo gisubira kuba igihugu gifise ijunja n'ijambo, igihugu c'abagabo bigaba bakigaburira, biyubaha bakiyubara.
ati ivyo rero ni mugume kuri uwo murongo, ni mugume muri iyo nzira, ati kandi muzirikane iminsi yose na hose yuko guheza neza haba mu byo muvuga, mu byo muyumvira, mu byo mwandika, mu byo muvuga bizobera umutahe mwiza abana banyu, uko na kare nico umurundi afise umutima, umurundi ukuri yategezwa kwiyumvira ejo naho Burundi bw'ejo n'abana twese tukiyumvira gukora tugakora neza kugira ngo dusigire iragi ryiza n'izina ryiza abana bacu. Twomesha kandi yuko iruhande y'izi nyigisho nyiricyo mukuru w'igihugu yaremesheje hari habanje kuba inyigisho z'intangamarara zaremeshejwe n'abahanuzi babiri bo mu biro by'umukuru w'igihugu, zimwe zikaba zari zerekeye ibi byinyegeje mu mateka no mu migambi gahitse y'abakoroni, ibindi navyo bikaba byari bijanye n'imico kama y'abarundi. Ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 29 Ruhuhuma, nyenicubahiro Perezida w'u Burundi yaratanguje icese irima ry'impeshi ku musozi Rutanga muri komine Gashikanwa mu ntara ya Ngozi. Akaba ari naho asanzwe arangurira imigambi yiwe y'uburimyi n'ubworozi. Imbere yo gutangura guteragira yabanje gusengera imbuto, asaba Imana ngo izoha Burundi ikirere ciza bizotume haboneka umwimbu mwinshi mu gihugu. Mwami Imana nziza uhora uri mu ijuru, Alpha na Omega, intango n'iherezo, umwami w'ijuru n'isi, uri Imana nyin'inganji, uri Imana y'ubushobozi, niwe twaje kurondera uno munsi bugira kandi ko no musozi turamutse uje guteragira. Mana yacu mu gishingo c'abarundi bose tubanje kudugishimwe yuko nibatugiriye neza tukoraha umwimbu mwiza mu gatasi gaherutse. Turagushimira ikirere ciza, turagushimira akazuba n'akayaga ndetse n'akavura uri kuraduha mu gihe nkiki. Tuzo umwanya mwiza wo gutangura Mana yacu guteragira mu gihugu cyose cy'u Burundi kubw'impeshi. None Mana yacu turaze neza yuko turiwe nk'abana b'abantu, ububasha n'ubushobozi buri mu mbuto biri mu biganza vyawe. Nicyo turengukanye zino mbuto mu gishingo c'abarundi bose tuziteruye mu biganza vyawe. Tubanje guhezagira Mana yacu amaboko y'abarundi bose agiye guteragira mu gihe nkiki mu ino mpeshi, kandi turahezagiye n'izi mbuto zo tugiye guteragira. Mana yacu zizimezwe nawe, zikuzwe nawe, zizamishwe nawe, tuzoturonke umusesekara mbere unagwije gatatu gusumo twarose mu gatasi. Uzobukoze Mana yacu, tugusabye ikintu gihambaye, imvura urayitanga ku rugero, akazuba ndetse n'akayaga, kugira ngo Mana yacu zino mbuto bino biterwa vyacu ziberonke akavura n'akazuba n'umuyaga bihagije bibereye kandi bikwiriye kugira ngo zoturonke umusesekara. Bisige navyo turagushimira no munsi mwiza kandi tuje guteragira ari umunsi wa nyuma kuno kwezi kwa kabiri umwaka wa 2020. Turose turakwinze rero guhera no munsi Mana yacu abarundi bagiye guteragira bose, Mana yacu bakorane nawe kandi ushoreze ububasha bwawe izi mbuto ziri guteragirwa mu cyose cy'u Burundi. Zo tugaruka dushima dukenguruka tuje kwimbura, tugushima tugukengurira hambaye n'ibikomeye dukora izo gukoze n'izina ry'umuntu wa Yesu Kristo tubigusabye kandi tubyizeye. Amen. Ari kumwe rero n'umuryango wiwe hamwe n'abene gihugu basanzwe barangurira imirimo yabo ngaho, nyenicubahiro umukuru w'igihugu yaciye ateragira imbuto zigizwe n'ibiharage, ibigori n'ubushaza mu murimo ungana n'ihegitari imwe n'igice. Muri kino gihe nyene c'impeshi izindi mbuto zitegekanijwe gutegwa muri izo ndimo z'umukuru w'igihugu ni biraya, ingano, ibijumbu hamwe n'isoya. Mu gisata kijanye n'ivy'inkino ku muhingamo wo kwigenekerezo rya 29 Ruhuhuma, nyenicubahiro Perezida Nkurunziza yararorereye urukino rw'umupira w'amaguru rwabereye kuri stade Urukundo iri ku musozi Buye muri komine Mwumba. Urwo rukino rero rwahuje umugwi Haleluya FC hamwe na club abagenzi
rukaba rwarangiye ku ntsinzi y'umugwi Haleluya FC ku bitsindo 4-2. Ku munsi wa Mungu kwigenekerezo rya mbere ntwarante umwaka w'ibihumbi 2020, umuryango wa Nyenicubahiro umukuru w'igihugu wari waramutse wifadikanya n'abakirisu bo mu ishengero ry'urutare ry'Ibuye muri komine ya Mwumba mu ntara ya Ngozi mu ikoraniro ryo gushima no guhimbaza Imana. Umukuru w'igihugu yarafashe akanya ko gushimira Imana ku izina ry'abarundi bose kubona dutanguye impeshi Uburundi burangwamwe amahoro n'umutekano kandi Imana yaduhaye n'ikirere ciza. Sebarundi yaciye atanga n'insiguro y'ukwezi kwa ntwarante ati n'ukwezi Imana igiye gukomeza amasezerano yose yahaye Uburundi n'abarundi. Reka nshimire mu gishimo c'abarundi bose yuko dusozera amezi abiri ya mbere y'umwaka wa 2020 igihugu cacu kirimo amahoro, umutekano n'impore. Ndashima Imana kandi yuko dusozera ukwezi kwa kabiri dutanga ukwezi kwa gatatu turiko turasoroma ivy'agatasi, kuko hari n'ibihugu barimye batimbuye biriko bararibwa n'inzige bifumbereje, ariko twebwe ntavyadushikiye. Imana yaratuzigamiye igihugu, tukuzigamira indimiro zacu. Ndashima Imana kandi yuko uku kwezi nyene twatanguye irima ry'impeshi tuko turateragira dufise akavura keza n'akazuba keza n'akayaga keza. Ntidukekera tuzoronka umwimbu mwiza cane gusa uko twaronse mu gatasi. Ku mezi abiri Imana yatuzigamiye igihugu, ituzigamira indongozi, tuzigamira bene igihugu n'ibyacu byose. Mwana mezi abiri duhejeje y'uno mwaka wa 4 Imana yabanye natwe iduhamagara meza, ubuzima bwiza no kuramba. Yuko mwana mezi abiri aheze Imana yazigamye ikarinda ishengero ryayo ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Ajashimira Imana rero yuko naje uno munsi dusozera amezi abiri dutanga ukwezi kwa gatatu turi kumwe mu ngoro y'Imana ngo tuve ico Imana itubwira. Ndafise ijambo Imana yampaye rijanye na kuno kwezi kwa gatatu ntwarante. Ntwarante ni ukwezi mu ishuri rya basokuru, ni ukwezi kukwimbura bidasanzwe, niko kwezi bimbura imyungu myinshi cyane, bakimbura ibiharage byinshi cyane, ibigori vyumye no batangura kubikora mu mirima. Nico bituma bita ukwezi kwa ntwarante, bakakwita ukwezi ko kunanirwa kwegeranya umusaruro, umwimbu. Ni ukwezi rero kumuhezagiro n'imigisha y'Imana. Ukwezi kwa ntwarante rero uyu mwaka wa 2020 ni ukwezi hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi Imana igiye gukomeza amasezerano yose yaduhaye. Hari igihe cyo guhabwa amasezerano, mugabo hari igihe amasezerano akomezwa. Ni gute amasezerano akomezwa? Ni mu gihe amasezerano Imana yasezeranye itangura kuyashira mu ngiro, bigaragara, bikava mu mvugo, bikava mu majambo, bikagaragarira mu bikorwa. Imana ishitsa ico yasezeranye. Imana igiye kwashitsa ko abarundi mwese rero amasezerano Imana yabasezeraniye. Mugiye gukomerezwa amasezerano Imana yadusezeraniye. Niyo kwizigirwa. Imana yasezeranye amasezerano Burundi n'abarundi, nizo yashitsa nitanguje igikorwa kandi zo gisozera mu izina ry'Umwami wa Yesu Kristo. Imana yariza cyane.
mu ijambo ry'Imana ryo kuri uwo munsi dusanga mu Bikorinto ba mbere igice ca mbere umurongo wa 26 nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yasiguye ku bijanye n'akamaro ibikorwa vyiza umuntu akora kiri ku isi. Yishimikije inkuru za bamwe dusanga muri Bibiliya nka Ezekiya yaragwaye cyane ageze ku mfiro kubw'ibikorwa vyiza yakoze, Imana ikiramukiza iranamwongera n'imyaka 15 yo kubaho. Pasteur Denise Nkurunziza yahamagariye ishengero kugwiza ibikorwa vyiza ngo kuko ibikorwa umuntu yakoze ari byo bizomuherekeza. Ndashaka umuntu wese yiyumvire mu minsi amaze muri Kristo Yesu, mbega ni kihe nakoze nshobora kwirata muri Kristo Yesu? Ni iki namaze nshobora kwirata muri Kristo Yesu? Hari ibyo wo kwirata wewe n'ibindi ivyo nyene wewe umva wo kwirata, canke hari n'ibindi kumbure wewe utanabona ariko abandi bashobora kugushimagiza kubw'ivyo wamaze, kubw'ico wakoze mu bwami bw'Imana muri Kristo Yesu. Ndabinginze umuntu wese asubira inyuma arabe, mbega imyaka amaze muri Kristo Yesu ni igiki c'icirato no kwerekana imbere y'Imana nakoze comvugira cobicibutse imbere ya bene data canke kikabicibutso imbere y'Imana? Ni igiki? Ndabinginze dukore tukiri bazima, tugihumeka, ibikorwa bizoduherekeza, kandi ibikorwa vyiza mbere ni nayo myambaro myiza Bibiliya ivuga yo kugororoka. Usomye mu Vyahishuriwe Yohana, niyo myambaro myiza yo kugororoka tuzokwambara. Buryo gukora ibikorwa vyiza bikora ku mutima Imana, bikora no ku mutima bene data. Uko bikora n'umwambaro uba uri urashona ngo ni ibikorwa vyiza byo kugororoka. Umwambaro mwiza wera tuzokwambara ngo ni ibikorwa vyiza byo kugororoka dukora tukiri ngaha mw'isi. None uwo mwambaro uri kurawutegura mu gukora ivyo bikorwa vyiza byo kugororoka? Nuwiyumvire. Mu gisata kijanye n'ivy'ubutare ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 3 Ntwarante umwaka w'ibihumbi 2020, nyenicubahiro umukuru w'igihugu yaratanguje icese ibikorwa vyo gucukura ubutare bwa coltan n'ivyo bugendana ku musozi buvyukana muri komine Ntega mu ntara ya Kirundo. Amaboko mu muzu dukorera Uburundi twikura kagaye, ora Sebarundi korera igihugu cawe, ora gikorere gitera imbere, ora gikorere gitera imbere, ora iki gihugu ni wewe wo kugikorera, ora umunyamahanga azogikorera, ora ni wewe wo kugiteza imbere, ora kura amaboko mu muzu dukorera Uburundi twikura kagaye. Ivyo birori rero vyari vyitabwe n'abanyecubahiro batari bake, harimwo mbere n'abaserukira ibihugu vyabo ngaha mu Burundi nka Tanzania na Kenya. Ico gikorwa cyo gucukura ubutare bwa coltan ngo kizokorwa n'ishira hamwe Ntega Mining Burundi, rikaba ryaronse uburenganzira rihawe na leta bwo gutangura ivyigwa bijanye n'ico gikorwa kuva mu mwaka w'ibihumbi 2015 nk'uko vyashikirijwe n'uwaserukiye iryo shira hamwe. Yarongeye aramenyesha ko iryo shira hamwe rizorangura ivyo bikorwa gisunza amasezerano ryasezeranye na leta y'u Burundi, na cane cane mu bijanye no gukingira ibidukikije no gufasha mu bikorwa vy'iterambere. Umushikiranganje ajejwe amazi, ubutare n'agataka nawe ati ibikorwa vyo gucukura ubutare mu Burundi vyatanguye mu mwaka w'igihumbi n'amajana 935 ku ntwaro y'igikoroni. Mu mwaka w'igihumbi n'amajana 980 niho leta y'u Burundi yahagarika ivyo bikorwa kuko ngo atanyungu vyariko birazanira igihugu n'abene gihugu. Mu gihe muri ico gihe c'abakoroni igihugu cahahombera, umushikiranganje Kome Manirakiza yamenyesheje ko ubu ivyo bikorwa vyo gucukura coltan leta ibifisemwe imitahi igera ku bice 15%. Mu gice ca mbere hakazocukurwa amatoni agera hafi ku miliyoni 2 n'igice,
igihugu ngo kikazoharonkera n'izindi nyungu zitari nke nk'amafaranga y'agaciro azokwinjira mu gihugu, amatagisi, ikori rizova ku mishahara y'abakozi n'ibindi. Ivyigwa rero vyakozwe binonosoye mu karere ka Buvyukana, ni ukuvuga ako karere gafise komine Ntega na komine Marangara, tukaba twatanguriye ahitwa Gisitwa, tukazobandaniriza ahitwa Mwendo y'ubuseruko na Mwendo y'uburaruko, eka mbere na Runyankezi. Hanyuma hakaba ari muri Ntega, noneho muri Marangara akazoba ahantu hitwa Bisiga hamwe na Nyanza Burenge, niho naho bazoza kubandaniriza. Ibyo byose rero bikaba byerekana yuko dushobora kuzokura umwimbu urenga amatoni miliyoni 2 n'ibihumbi 434 n'amajana 293 y'ubwo butare. Ubwo butare batoye bukaba buzokwimbwa ku myaka 12. Leta y'u Burundi rero ikaba ifisemwo imitahe ingana ku bice 15 kwijana. Mu ijambo ryo kuri uwo munsi yashikirije nyene icubahiro Perezida w'u Burundi yaribukije ko igisata c'ubutare n'agataka ari igisata kidasanzwe ku buzima bw'igihugu, ari naco gituma abakoroni bakoze uko bashoboye kugira ngo bacanishemwe abarundi maze baheze biba Burundi urukomba amazi mu gucukura ubutare bamutwara iwabo atankomanzi. Ati yataba abakoroni ubu Burundi buba butunze. Igisata c'ubutare ni igisata kidasanzwe mu buzima bw'igihugu cyacu cy'u Burundi ndetse n'isi yose. Ni naco gituma umuzo w'abakoroni mu Burundi nta kindi bari bagamije kwari kugira ngo barabe ukuntu ico gisata c'ubutare basa n'abacigaruriye maze batunyage urukomba amazi ubutare buri mu cyacu Burundi. Kugira ngo bashikire ubwo butare babanje gucanishamwo abonse rimwe mu kubacamwo imice, bazana y'amoko y'amomekerano mu gupimisha inkoni canke imigozi kugira ngo batandukanye abonse rimwe, kugira ngo bacanishemwo hanyuma baze batwara ivyabo bariko barasubiranamwo. Ni ndaco gituma amacakubiri y'amoko y'amomekerano yazanywe nga mu Burundi na cane cane mu mwaka w'1918, myaka 100 irarenga. Uwo mugera warinjiye mu gihugu cyacu Burundi, ariko gihe bo bazana mu macakubiri bariko baratunganya neza kuno catangura kwimba ubutare bw'u Burundi. Ni naco gituma amatwa dusumira bamaze kwemeza ayo macakubiri, umwami w'u Burundi atemeye, abakoroni bobo babandanje bacanishamwe abene gihugu babishira mu mategeko, babishira mu buzima bwa misi yose. Muri ako kanya nyene abarundi batanguye kurabana bingwe kora ko babacanishijemwo abakoroni mu mwaka w'1930 babatanguye gucukura ubutare. Ubutare bwose bacukuye babutwara iwabo, nta butare bwateje imbere igihugu cyacu cy'u Burundi. Iyo ataba abakoroni tuba tugeze ku ntambwe ikomeye cyane mu bijanye n'ubutare. Nyene icubahiro Perezida Nkurunziza yaboneyeho akaryo ko kugabisha abakora urudandazwa rwo gushora hanze ubutare bwa coltan bidaciye mu mategeko ko bagiye kuzofatwa nk'abansi b'igihugu. Uyu mwaka uheze rero wa 2019 akaroro konye twagomba tubereke barundi bene wacu nuko twadusanze tumenyereye yuko ivyinjiza amafaranga menshi y'agaciro mu Burundi twari tuzi ko ari kawa, ariko twagiye kwikangura inyuma y'umwaka wa 2015 tumaze kubona neza yuko ubutare bwinshi bw'abarundi na cane cane bwa coltan bunyonyezwa bukagenda kugurishwa mu bihugu bibanyi nibuteza imbere igihugu cyacu cy'u Burundi. Akarorero twabaha akarorero mu ntara ya Kayanza muri komine Kabarore, twasanze mu mwaka wa 2015 binjiza ibiro 400 vya coltan ku kwezi. Tumaze gufata ingingo yo kugwanya ba kaboko bagira urudandaza rutemewe n'amategeko ruciye mu binywabi bw'ubutare bw'u Burundi, niho mu kwezi gukurikira gusa bavuye ku biro 400 basigara bimbura hafi itoni 200 ku kwezi. Muce mwumva ubutare bwatakaye imyaka n'imyaka ko bungana.
uyu mwaka uheze rero wa 2019 ibi tubivuga byabaye mu ntara ya Kayanza muri Kabarore, ni nkuko twadufise amakuru yerekana neza yuko no ngaha muri Ntega n'Amarangara ubusuma ubunyonyezi bw'urudandazwa bw'ubutare rutemewe n'amategeko rwatsindaro. Tuje no kubagabisha inkware zisezana mu masesa, tuye gufata ingingo zikomeye ruhasha. Uwo tuzosa kumva ariko aradandaza ubutare bw'u Burundi bwoteje imbere abarundi bahari n'abazovuka abucije mu kinywabi, tugiye gufata amateko tuyakomeze, tuzomuhana tumuhashe, kuko abareka arasubiza inyuma igihugu cacu. Tuzomufata nk'umwansi w'igihugu. Umukuru w'igihugu ntiyibagiye gutera akamu urwaruka ngo kwijukire kwiga amashure ajanye n'ivyo gucukura no guhingura ubutare, kugira ngo muri kazoza abana b'igihugu bazobe benshi mu kurangura ivyo bikorwa. Yaciye hamagarira imvukira z'intara ya Kirundo kuzibira ibihengeri umwansi yahora acamwo, na cane cane kurushirizaho kubumbatira amahoro n'umutekano, kugira ngo ibikorwa nk'ivyo vy'iterambere bibandanye. Ibirori rero vyasozerewe n'intambo n'imvyino kavukire, tutibagiye intambo z'intore ziranga iyo ntara ya Kirundo. Shaza mangira kimaze, shaka muraberose bandore, shaka muraberose mura, mangira kimaze murabere, mwana bose mukabavuga manzo babiri, shaka muraberongera mure, shaka muraberongera, mwana wumva koresha, hadoze koreshereza ari mara fatanya, shaka muraberongera. Shaturabere mu gukaturenganira amatingati, shaka kira yo mahoro tora yo mahoro, akira yo mahoro yakugirira, sibinyuma neza wishimiriza. Nini cyubahiro mukuru w'igihugu niwe yamatingati, imbere ni heza, turatanguye kubibonera. Wa muzehe yahora agendera imbere, aragwaya bahariya mu Gasenyi kuri duwani ntashoboye kuza. Shaturabere, mana bakabagugwe, oneya mihezo, saka wambaye nk'urabere, aranakuze nawe n'umusaza uravugeze, ariko nasaza. Shadu muzingi bacabagira kurone, shadu rabere usobantu babiri. Mama ukora usobantu babiri. Shadu rabere, urabere shadu. Basaka kurumera bararinda, babakumba bafatanye munda. Inyamikarira, nayo matuma kayamira. Zamuzinga zigatitima. Neza cyane neza cyane. Ku munsi ugira gatatu kwigenekerezo rya kane ntwarante, umukuru w'igihugu nyenicubahiro Petero Nkurunziza yaragirishije inama abarongoye abandi mu gipolisi, igisirikare, intwaro n'ubutungane, kugira ngo barabire hamwe intambwe bagezeko mu gukomeza umutekano. Umukuru w'igihugu akaba yabahaye amanota agera ku bice 98 n'ibice 5 kwijana. Inama ibaye mu gihe igihugu cyose cyane cyane mu ntara Kanza aho inama yabereye kirimwo amahoro n'umutekano n'impore, mugabo ntibivuga yuko habura akacanke kariya, kuko ahari abantu nta buruntu hariho rero bimwe canke ibindi bashoboye kubona yuko bishobora kuba intambamye y'amahoro n'umutekano. Haravugwa mu gihugu ubusuma bwo mu mazu no mu mirima, ivyo rero bikabiboneka aha canke hariya, ariko abajejwe umutekano n'ubutungane bakaba bagerageza kubigwanya. Ikindi naco kibonekeza nuko hakiriho imigwi y'abagizi ba nabi canke imigwi y'abicanyi nkuko mwashoboye kubikurikirana, ariko abajejwe umutekano bakaba basabwe yuko
bokora ibishoboka byose kugira ngo bayigwanye nkuko babikora, ariko cyane cyane hamwe vyo vyashitse bakaba hafashwe nk'abagizi ba nabi bo kwerekanwa imbere y'imbonesha kure y'igihugu kugira ngo abantu babone koko n'abanyamahanga bone yuko igihugu cacu kidashigikira abantu babagizi ba nabi. Haracaboneka kandi abantu batunze ibigwanisho bidaciye mu mategeko, aho naho iyo bagize nk'isaka nko basanzwe bigira mu bajeje umutekano bafata ibigwanisho bitari bikenya. Ikindi cyashoboye kuboneka nuko mu gihugu mu bisagara cyane cyane haboneka abanyamahanga batari bake, kandi bamwe bakaba bahaba bidaciye mu mategeko. Hariho n'abandi bava mu makambi y'impunzi, abanyamahanga bahungiye mu Burundi, ugasanga bashobora gutera umutekano muke mu gihugu. Aha twovuga n'ikindi kandi c'abantu basabiriza, basabwe yuko bubandanya kugira ngo bafatwe basubizwe mu buzima bwa misi yose, ariko bafashwe muri vya bindi twita gufashanya bimwe twise mu rurimi rw'igifaransa solidarité locale. Kindi kikiboneka nuko hakiri za fraude, hakaba hariho n'inzoga zimwe zitemewe n'amategeko, hakaba hariho n'ibiyayurabwenge. Ivyo byose bikaba bibandanya kugwanwa, ariko bakaba basabwe cyane cyane kubiraba neza. Kubijanye na fraude, ingera murazi ntumbero bahawe ababajeje intwara canke abajeje umutekano yuko imodoka ifashwe iriko iratwara fraude batwara babaka ivyo bintu bari batwaye mu mahanga, bakabaka niyo modoka, kandi nyene iyo ntaco ashobora kubaza naho atabariwe yagiye mu ivyo bintu. Igikurikira nuko hari ikintu ubusuma bwaje, kandi muramaze kubikurikirana cyane gose, ubusuma buciye mu cyo bita urwenge, arico bita mu gifaransa escroquerie. Mukamuzi ko ari abantu bafite amashira hamwe yo kugurana natanemewe n'amategeko. Ico rero naco nico kwitondera. Hakaba harimo kimwe dukunda kwita boycott économique, ugasanga ubutunzi bw'igihugu bugenda busubiza inyuma. Ikindi twovuga nuko inyabune yarijukiye umugambi ewe Burundi urambaye, aho batera ibiti mu gihugu cyose. Nyenicubahiro akaba yongeye ko akantu no kwita kari nk'akabirya, yasavye yuko ku mwaka boza baraharura kugira barabe ibiti vyatewe haba mu ntara canke murazi yuko ari umugambi wo mu bushikiranganje kwivuna basi, kugira ngo bamenye ati ninde yateye vyinshi, ninde yitayeho vyinshi, kugira ngo ababaye abambere canke nko muri batatu bambere baze bararonswa udushimwe, gutyo zitabweho cyane gose. Ikindi kiboneka, iki kintu cyo gufata abakenyezi canke abakobwa ku nguvu, mwamuvyumva biravugwa mu gihugu cyose, ariko cyane cyane ingorane nuko usanga abo bana kenshi batavuga base abo bana, kandi murazi yuko iyo haciye imyaka abo bana bagakura bashobora guhindukamwo inkozi zikibi. Icanyuma nyene cyo hari mukuru w'igihugu hereje ko, kandi yasavye yuko abijeje bogikorako cyane, niki kijanye n'abantu bavuye mu zabo kubera imyuzurire, imvura yaguye. Murabona yuko nkimugiye muri za butere canke n'ahandi aho bashobora kuba bari muri bo babayeho mu buzima butameze neza. Nyene cyo rero mukuru w'igihugu akaba yasavye yuko abijejwe boraba ahantu hameze neza barabaye, kugira ngo barindire yuko imvura izohera, bibaye ngombwa babubakire. Ariko ikindi mwomenya ni nk'abantu baba ahantu biboneka yuko igihe cyose ku mwaka amazi hatwara, ni nko mu Gatumba bikaboneka yuko muri kazoza baye abantu bazobimura hajya ahantu sahantu ho kuba ku gihe cyose Rusizi iyo guzuye rurahatwara. Hanyuma rero nyacubara mukuru w'igihugu akaba yarangije ahaye inyabune abantu bose baraba igisata cy'umutekano amanota 98 n'ibice 5, akaba yajiyongera kuko baheruka kuronka 97%. Tunakira bashimeshi kuri uwo munsi nyene wa gatatu igenekerezo rya 4 ntwarante, Sebarundi yaratanguje icese ibikorwa vyo gutera igitegwa makadamia ku musozi Gashibuka muri komine Muhanga mu ntara ya Kayanza. Ubushikiranganje bujejwe ivy'uburimyi bufadikanije na koperative ijejwe guteza imbere uburimyi bwa makadamia Kopromabu bari bateguye imivyaro igera ku 200 itegwa muri ico kibanza. Iyisigaye nayo bikazotangwa mu bene gihugu baba muri ako gacimbiri kugira ngo nabo baze biteza imbere. Nkuko babisiguriye umukuru w'igihugu,
ngo ico gitegwa njabukamazi catanguye kuboneka mu Burundi mu mwaka w'ibihumbi 2005 kikaba cama mu kiringo c'umwaka. Makadamia rero ngo ni gitegwa kivura ingwara zitari nke nk'ingwara y'igisukari, igwirirana ry'ibinure, kikongera kigakinga n'izindi zitari nke. Makadamia ngo igurishwa hagati y'amafaranga 2,000 n'ibihumbi 2,500 ku kiro. Nyenicubahiro Perezida w'u Burundi mu ijambo yashikirije yaribukije akamaro igitegwa nk'ico njabukamazi gifise kwiterambere ry'igihugu n'abene gihugu. Akaba mbere yaciye ashimira ubushikiranganje bujejwe uburimyi kuri uyo mugambi mwiza bakoze. Yarahimirije abene gihugu na cane cane abanyakayanza gutera ico gitegwa banagifungura, bacitwararike kugira ngo haze haboneke umwimbu mwinshi. Ku ruhande rwa leta ngo izokwama ibafata mu mugongo. Tubanje gushimira Imana mushobora byose kuno munsi mwiza itariki 4 ukwezi ntwarante mu mwaka wa 2020 turamutse tuje gutanguza icese gutera kino gitego kidasanzwe gituma abantu bagira amagara meza, kivura ingwara nyinshi, giteza imbere igihugu mu butunzi. Bibagiye kandi yuko ari gitegwa njabukamazi. Ariko nanezewe cyane kuno munsi ubushikiranganje bw'uburyo n'ubworozi batanguje umugambi udasanzwe gutera kino gitegwa Makadamia mu gihugu cyose cy'u Burundi kugira ngo gisahirize ibindi bitegwa njabukamazi nk'ikawa n'ipama hamwe n'icayi n'ibindi twadusanzwe dufise kugira ngo kizege twinjirize amafaranga menshi y'agaciro aruhande kudufasha kugira amagara meza. Turakeje kandi irishira hamwe ryaramutse rifati ya mbere kugira ngo rifatanye na leta kugira ngo kino gitego gikwire isi yose giherengana mu Burundi kuko umwimbu uzova hano uzoshikira isi yose. Abazobifungura idukekera ko tugira amagara meza ndetse duherenga mu Burundi nizo tubitere kugira ngo tubidandaze gusa, tubitere kandi tunabifungura ubwa mbere tugira amagara meza twebwe abarundi hamare dushore turonka amafaranga aciro. Turabakeje irishira hamwe mwatanguje kino gihugu kandi mutembere ku muzinga leta natwe twimeje zo kuma tufata mu mugongo muri byonse. Ene gihugu rero namwebwe tutatera kamo twari dusanze dukora imigambi dasanzwe buri n'ubworozi. Ibi biterwa ko bije rero ejo ndetse twumve muri ko murarira ngo abandi barabibonye babatanga kubitera birabateza imbere namwe murorera. Isi coma abanyakayanza adutangure kino gikorwa nyene mwa bambere kwijukira kino gitegwa c'Amakadamia kuko kizobateza imbere cyane gose. Imbere rero yuko ivyo birori birangira, koperative Kopromabu yaragabiye umukuru w'igihugu inka 2 zitiriwe ya Mugisha na Bikogwa. Sebarundi akaba yarakengurutse ako kaganuke. Ndashimishira hamwe ko batugabiye, mumfashe gukora ubwatsi ko batugabiye. Abandabemere yuko ingabano amampaye nzoyifata neza yamara kandi kunguka nane zo batuma ko muze ndabokorere dukomeze ubucuti dutezanye imbere maze dusigare duhanahana tugenderanira nk'abakunze n'inshuti kuko no mugenzi w'amyuranga basoko nabasokuruza murakoze Imana baheza cyane. Makadamia ni nziza cyane kubidukikije bene gihugu twese turahiriwe. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu yarangije urugendo rwiwe aho mu ntara ya Kayanza agendera ikibanza kiriko kirubakwamwo ingoro y'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'intara.
Perezida Nkurunziza akaba n'imboneza yamaho mu mugambwe CNDD-FDD yakiranye ugweze n'abenegihugu batari bake bari baje kumusanganira. Yaciye rero yirabiraho ibikorwa bigeze. Yaragenzuye iyo nyubakwa igeretswe gatatu nk'uko yagiye arabisigurirwa, ikazoba irimwo ibiro birangurirwamwo ibisata bitandukanye vy'umugambwe aho mu ntara, nk'aho bazokorera amanama n'ibindi. Intara ya Kayanza y'umugambwe CNDD-FDD. Nino ngaha rero duciye turangiriza kino kiganiro ku kivi cyo kuri uno munsi. Imana ihezagira Uburundi n'abarundi naho ubutaha.